Täna õhtul on siis sissejuhatav lühiloeng. See siis juhatab sisse homme algava pühenduse Babaji Kriya joogasse, mis kestab 2 päeva, siis laupäev ja pühapäev. Ja sissejuhatav loeng annab siis teada, millega tegu. Kõigepealt natukene joogast. Tänapäeva maailmas teab igaüks, mida see sõna tähendab. Jooga. Joogatajad. Need on need, kes käivad seal, istuvad ja mediteerivad ja venitavad oma lihasid ja teevad igasugused naljakad asja oma kehaga. Kuid kui vaadata joogalt natukene sügavamalt ja vaadata tema päritolu, siis võib öelda, et nagu ka igaüks teab, jooga on pärit Indiast. Ja kahjuks või paraku peaks nentima seda, et jooga ei ole Indias kunagi olnud laialt levinud tegevus. Mitte kunagi. Alles viimastel aastatel on jooga jõudmas koolidesse, kus siis õpilased praktiseerivad nii-öelda joogat kõige primitiivsemal tasandil. Nii et pärit Indiast, aga mitte väga tuntud Indias. Nii et lääne maailmas on sõna jooga ja jooga tähendus palju rohkem levinud kui seal. Mis see jooga siis on? Jooga, see sõna tähendab ühinemist Jumalaga. Jooga, ehk jooha öeldakse. Ehk inimese ühinemine Jumalaga. Ehk joogid ütlevad, et inimene omab ainult ühte ja ainult ühte eesmärki oma elus. Saavutada ühtsus sellega, kust ta on tulnud. Ehk kõik muud tegevused, mis ka just kui kuuluvad jooga juurde, on ainult abistavad. Ja muu elu on ka ainult abistav. Nii et ainult üks eesmärk, saada tagasi ühtseks Jumalaga. See on jooga. Nii et aegade jooksul on jooga tähendus muutunud ja tänapäeval siis vaadatakse joogat kui mingit võimlemist, see on hea füüsilise tervise jaoks, füüsilise tervise taastamiseks, säilitamiseks ja mediteerimiseks, oma sisemaailma rahustamiseks. Ehk tänapäeval on siis maailma jõudnud sellised fragmendid joogasüsteemist. Miks joogasüsteemist? Sellepärast, et Jumalaga taas ühinud ei ole võimalik niimoodi plaksti ja olengi ühinenud. Ehk selleks on vaja teha aastad erinevad ettevalmistusi, on vaja sügavuti õppida, tundma oma sisemaailma funktsioneerimist ja ressursse ja võimalusi ja nii edasi, nii edasi. See on selline pikk praktiseerimise tee. Joogas ei ole mitte mingisugust usku. Ehk jooga on absoluutselt praktiline. Joogas väga, väga edasi jõudnud inimesed lähenevad tahest atmata Jumalale, mis on siis nende lõpp realiseerimise eesmärk. Ja on sellega saavutanud siis väga erilisi selliseid võimed, mis on ka Jumalal olemas. Ja neid võimed nimetatakse siddhid. Need on üleloomulikud võimed. Ning siis joogid ja sidad siis vabandust räägivad seda, et meie ei ole joogat leiutanud. Et jooga on antud meile Shiva poolt. Kes see Shiva siis on? Selle kohta on üks selline lugu, et joogid otsisid, mis on kõige olemasoleva aluseks, kust see
kõik, mida me teame, kus see kõik tuleb. Sa uurisid ja puurisid ja süvenesid ja otsisid neid juure ja lõpuks leidsid midagi, millest ei olnud võimalik lõpuni aru saada. Mis asi see on? Keegi ei leidnud selle olemasoleva piire, mõõtmeid, vanust, päritolu, mitte midagi. Aga sealt põhjast nad leidsid siis midagi, mis on kõige eksisteeriva alus. Ja sa tantsid sellele alusele nime, Shiva. Seda alust on kirjeldatud erinevates kultuurides ja traditsioonides erinevate nimedega. Kristuses on ta teada Jumalana, Jehovana, Allahina, teistes traditsioonides ja nii edasi, nii edasi. Suure vaimuna ja nii edasi. Nii et sina tavastasid, leidsid ta ja said aru, et tema oli see, kes oli neid juhatanud tema juurde. Ehk inimesel enesel ei ole võimalik jõuda sinna, kuhu ta ei tea, kuhu jõuda. Nii et joogid, sidad, rishid, need on sellised nimed, mis kannavad siis teatud väärtuseid, mida siis teatud inimesed saavutasid läbi eneseuuringu, läbi kõiksuse uuringu, läbi looduse uuringu. Ehk teist võiks öelda, et edasi jõudnud inimesed ei jäänud istuma koobastesse, jäänud istuma kuhugi varretud kohtadesse, jäänud üksikuks, vaid uurisid väga aktiivselt loodust, kuidas loodus toimetab. Sest looduses toimuvad protsessid on Jumala protsessid, tema enda protsessid. Nii et nad uurisid, kuidas Jumal toimetab. Sest loomulikult oma lõputute avastuste käigus oli vaja kuidagi nimetada seda, mida nad kõik siis seal avastasid. Ja siit on siis välja kasvanud Jumalate ja Jumalanade panteon, mida tuntakse Indias väga hästi. Siin kuulub sadu tuhandeid erinevaid personifitseeritud loodusjõudusid. Tahan siia lisada seda, et India on tuntud kui siis lõputute jumalate ja jumalannade paik. Ehk tavast räägitakse ka sellest, et seal pole nagu mingit erilist usku, vaid sellist nagu ühtset usku, vaid kõik usuvad mingist erinevaid loodusjõudusid, kui tegelikult on Indias ainujumala usk. Ja tänu nendele paljudele personifitseeritud loodusjõududele saavad inimesed neid kasutada, sest igal ühele on kättesaadav mingisugune tahk jumalast, mis on tal aru saadav. Näis on teenivad ja siis nad teevad erinevaid iidseid rituaale siis selleks, et parandada enda eluolu ja parandada ka teiste eluolusid. Selleks on kasutavad palju palveid ja erinevaid pujasid, ehk teatud laadseid selliseid rituaale. See on Indias väga levinud. Indias on hästi palju templeid. Need templid Indias on enamasti ehitatud nende samade või algatatud nende samade joogide ja sidade ja tarkade ehk rishide poolt, kes on siis ehitanud valmis koha, kus siis mingi konkreetne loodusjõud on esindatud väga selgelt. Et inimesed, kes siis sinna tulevad, saaksid siis nii-öelda kontakti selle loodusjõuga ja saaksid siis oma asju ajada. Ja need templid on Indias tuhandeid, nad on kõik väga erineva vanusega. See on siis see India. Nii et see, mida India väliselt välja näitab, ei ole kaugelki see sisu, millest ta kogu aeg elab ja pulbitseb. Ma mainisin seda, et edasi jõudnud inimesed
ehk Jumala poole siis Jumalale lähenenud inimesed siis tegid väga suurt uurimistööd ja uurisid siis, mis siis toimub looduses, nii sisemises, ehk sisemaailmas, kui ka välimises maailmas. Ja nad kirjutasid oma tähendused üles omas vana tamiili keeles, palmilehtedele, ja on kirjutanud väga võimsaid traktaate, on avaldanud väga võimsaid loodussaladusi ja sõltuvusi ja protsesse ja nii edasi. Nii et sellest lähtuvalt võiks öelda, et joogid, sidad ja rishid on või olid muinasteadlased. Nad on väga palju kirjutanud botaanikast, geoloogiast, astronoomiast, astroloogiast, matemaatikast, on loonud grammatika, tamiili grammatika näiteks ja keele, samuti ka nagu sanskriti. On uurinud palju alkeemiat, õpinud valmistama erinevaid ravimeid igaks juhtumiks. Ja seda meditsiini nimetatakse sida meditsiin, mis on maailma vanim meditsiin. Ja nad läksid isegi nii kaugale, et nad otsisid surematusrohtu. Surematusrohtu oli vaja neil selleks, et pikendada füüsilise keha eluvõimet. Ehk see omakorda on tingitud sellest, et inimese elu on tegelikult hästi lühikene. Selle elu jooksul ei jõua lihtsalt kõike tundma õppida, mis puudutab Jumalat ja tema väljendusi. Ja sellõttu tuli elu iga pikendada. Ja see ravim või see vahend, mille nad leidsid, seda nimetatakse Kaia Kalpa. Ja see on selline legendaarne ravim, mille koostis ei ole ilma valgele tulnud. Ja mida siis sidad tarvitasid ja võisid pikendada siis füüsilise keha olemasolu mitte mõne kümnete, vaid sadade ja tuhandete aasta võrra. Nii et see on selles mõttes selline väga eriline selline sündmus, mis lääne inimesele tundub siuke ha-ha-ha koht, kuid kui vaadata sidade, joogide ja rishide nii-öelda mõistmise võimet ja läbitungimise võimet loodusesse mõistmaks, kuidas see töötab ja funktsioneerib, siis siin pole imestada midagi. Ja samas nende saavutused näitavad seda potentsiaali, mis igal ühel meist on olemas. Ehk iga inimese potentsiaal on praktiliselt lõputu. Nii et see on hea perspektiiv. Nüüd kui rääkida nüüd Babaji Kriya joogast, siis kõrvalt me räägime natukene Babajist. Babaji on sõna, mis koosneb kahest eraldi olevast sõnast. Baba ja Ji. Baba tähendab kedagi, kes on väga iidne, kes on väga, väga ürgne, hästi vana, uld vana. Ja selle kohta siis öeldakse, et see, kes tuleb kuskilt väga, väga kaugest minevikust. G on siis selline epiteet, mis näitab lugupidamist. Ehk Baba G. Näiteks Baba ja siis G, ehk lugupidamine. Kes see Babaji siis on? Indias on tuhandeid Babaji, Babasid. Aga kõik teavad, et Babaji on ainult üks Babaji, Kriya Babaji. Ja Kriya Babajiga on seotud palju erinevaid lugusid. Osad nendest on sellised, mis panevad inimesed omavahel nagu võitlema ja kaklema, nagu tõestama, et kes see on Babaji ja kes ei ole Babaji ja nii edasi, aga need on kõik inimlikud mängud. Inimese võime mõista Babajit on sama võimas või sama toores või olematu nagu mõista Jumalat. Kui te Babajist paremini aru saada, siis ma kasutan ühte teist
nii-öelda tema nime, mis tegelikult väljendab ka siis seda, mida ta on ja mida ta teeb. Babaji teine nimi on õpetajate õpetaja. Kes see on siis õpetajate õpetaja? Õpetajate õpetaja on taip. Taipamise fenomen. Kui vaadata taipamist natukene lähemalt ja uurida seda mehaanikat ja seda teavet, mida me taipamise kaudu saame, siis võib öelda, et enamasti me taipame seda, mida me enne ei teadnud. Või siis taipame seda, mida me juba teadsime, aga olime unustanud. Ehk taipamine annab alati juurde midagi uut. Ja seda rakendades on võimalik nii siis väga oluliselt muuta või edendada oma elu. Kui vaadata taipu, ehk taipu mõju niimoodi laiemalt ja vaadata nagu minevikust lähtuvalt siia, siis võiks öelda niimoodi, et kõik need tehnilise, teaduslik tehnilise revolutsiooni saavutused, mis meil on, on ju kellegi poolt taipatud. Ja ma olen taipamist, et ta ei oleks meil täna neid vahendeid, neid asju. Me oleksime teie kaartavast enniselt kiivikoopas. Nii et õpetajate õpetaja on siis taip ise. Ehk taip, kui looduslik nähtus, on personifitseeritud. Ja selle nähtuse kohta me siis ütleme õpetajate õpetaja ehk Babaji. Nii et Babaji on mõnes mõttes väga müütiline, aga samas nagu väga, väga laialt levinud, sest ta annab taipamist igale inimesele. Võibolla ka loomadele. Nii et tal on iga inimesega asja, on ta siis teadlane või koristaja või ärimees või mõni töömees, vahet ei ole. Ehk ta juhendab inimesi läbi taipamise. Taipamise andmise. Ja inimesed vaidlevad siis selle üle, milline siis Babaji välja näeb, et kas ta on siis Heirakandi Babaji või ta on siis mingi teine Babaji, mõne pildi pealt, mille on siis mitu pilti. Et kes ta siis nagu on? Põhimõtteliselt ei ole see üldse oluline. Siis taipamise fenomen on isenesest fakt, millega igaüks on kokku puutunud ja sellest täiesti piisab. Kui vaadata seda fenomeni isenesest, siis võiks öelda niimoodi, et meie teiega ei saa taipamist ise esile kutsuda. Et see tuleb. Vahest öeldakse, et see antakse. Vahest öeldakse, et see tuleb ülalt. Ja kõik need asjad viitavad sellele, et see fenomen ise, eks see nähtus, on palju kõrgem meie arusaamisest. Palju kõrgem meie ettekujutluse võimest. Ja see võib olla ka põhjuseks, miks vahest osad sidad või joogid, rishid ütlevad, et ma tunnen Babajit personaalselt. Ja miks osad ütlevad, et ma nägin Babajit vitaalsel tasandil või ma nägin Babajit füüsilisel tasandil. Nii et ilmselt see fenomen on võimeline ka siis kehastuma. Me ei tea seda fenomeni nii täpselt, kas ta võib materialiseeruda või ta ei või materialiseeruda, sest me niiku nii ei tea, kust kohast tuleb taip, mis on taipu allikas, mis on seal pool. Nii et kui me mõõdame kõike seda, mis toimub läbi oma maiste, harjumuste, uskumuste, siis peab kahjuks nentima, et me ei suuda mõõta neid kõrguseid. Neid protsesse, me ei tea, kas ta võib kehastuda või ei või kehastuda. Aga lood räägivad, et ta kehastub vahest, näitab ennast ka füüsiliselt. Nii et see on siis Babaji. Käega katsutav ja samas käega katsumatu. Meil on siin mitu Babaji pilti.
Ja loomulikult inimesed arvavad piltidesse palju kiiremini ja lihtsamalt kui näiteks sellesse fenomeni, kus Babaji ennast elavalt nagu näitab või nagu väljendab. Aga tuleb alati meeles pidada, et pilt ei ole Babaji. See on vorm. See on pildil. Sisu ei ole mitte kunagi pildis. Aga pilt aitab. See on vähemalt midagi konkreetset. Babaji on aegade jooksul andnud erinevatele inimestele ridamisi taipamisi. Ja nendest taipamistest on kasvanud välja siis mitu erinevat kriia-jooga koolkonda. Need oli minu mõelest 4 vist umbes. Ja siis vahest need koolkonnad võistlevad ja võitlevad oma vahel, et kelle Babaji on siis õige Babaji, milline on õige Babaji õpetus ja milline on vale õpetus. Nii et sellised huvitavad mängud käivad. Kuid samas on selge see, et kui Babaji pidas vajalikuks anda teatud teatmist teatud inimestele, teistugused teisele inimesele ja kolmandale kolmandaid, siis tal oli mingisugune eesmärk nende asjadega. Ilmselt. Ja minu mõelest on see väga hea. Nüüd see joogaliin, Babaji Kriya joogaliin, millest ma hakkan rääkima, on tulnud läbi joogi Ramaya. Ehk joogi Ramaya väitis, et Babaji ilmestus talle ja andis talle siis pühenduse ja teadmised 144 erinevas kriya-jooga tehnikasse. Joogi Ramaya õpetas loomulikult omakorda õpilasi ja üks nendest oli siis Marshall Govindan, kellele Babaji ühel hetkel ütles, et ta lahkuks Joogi Ramaya juurest ja hakkaks siis iseseisvalt õpetama Babaji kriya-joogat. Ja ta on õpetanud seda kriya-joogat pikki aastaid. Ja ühel heal päeval, kui ta siis oli järjekordsel visiidil siin Lilleorus, tegi ta mulle ettepaneku hakata siis kriya-jooga acharyaks. Minu poolt sellest külma ja ka kuuma. Mõtlesin, et mis on siis ikka. Selleks tuli läbida siis teatud õppimise periood, teatud testi periood. Ja siis läbi pühenduse, läbi pühitsuse sain ma siis selle tiitli ja õigused ja ka vaimse nime muutuse. Nii et ma olen siis Babaji Kriya Yoga Acharya nimega Ishvar Ananda. Acharya tähendab seda, kes teab asju vahetult. See ei tähenda seda, et see, kes on asju raamatutest lugenud ja õppinud. See omakorda näitab seda, et ühendus Babajiga on või peaks olema. Sest Babaji on see, kes annab taipamise, annab teadmised. Nii et see on acharya. Nimi Ishvara Ananda kooseb kahest sõnast, see on siis Ishvara ja Ananda. Ishvara on siis ainujumal ja Ananda on siis selle ainujumala seisund, õndsuse seisund. Ishvara Ananda. Võibolla paari sõnaga räägin oma tutvusest ja kuidas mina selle kriya-jooga üldse siin kokku sain siin Eestimaal. See oli aastaid tagasi. Ühel kenal päeval kolm budisti, kes käisid meil ikka siin vahest abiks, saatsid mulle Venemaalt ühe raamatu, mille pealkirja oli siis Babaji ja 18. maa seda tee vene keeles. Vaatsin, et huvitav raamat, lugesin läbi, vaatsin, et päris asi.
Enne seda ma olen ka praktiseerinud erinevaid teadmiseid erinevatest koolkondadest. Ja mind köitis kõige rohkem sealt viie keha süsteem, mis isiklikult minu jaoks pani paika kõik need eelnevad teadmised, mida ma olin erinevatest budistlikest koolkondadest, šamanistlikest tegevustest, kastaneda tegevustest ja ma ei tea, kust veel, tsokčennist ja nii edasi nagu kokku korjand, kokku puutunud läbi praktilise kogemuse. Ehk viie keha süsteem pani kõik paika. Ehk pit läks kokku. Ja siis ma tegin ühele õpilasele ettepaneku kirjutada sellel aadressil, mis oli selle raamatu taga, ja kutsuda siis Govindan Eestisse pühendust tegema. Et näha lähemalt, kes ta on, mis ta on ja mis asi see on. Ja siis õige pea siis saime vastuse ja kohale ei tulnud Marshall Govindan ise, vaid tuli tema abikaasa Durga. Tema jaoks oli esimene pühendus, mida ta siin Eestis läbi viis. Ja seal oli üks huvitav harjutus, mille nimi on Babaji Samyama Kriya. Eks see on siis selline diana, eks selline tegevus. Diana, dian tähendab tegevust, mingi tegevus. Ja see diana õpetab siis kontakteerima Kriya Babajiga. Noh, nagu vahetult kontakti looma. Ja siis ma ei saanud veel küsidagi mitte midagi, vaadateks mul oligi mingi küsimus valmis või olnud. Ja otse kohe sain teada, tuli see valmis teadmine, mis kõlas nii. Õpeta inimestele Kriya joogat. See oli minu jaoks natuke kummastav. Ma alles ise alustasin, eks oli just praktiseerisime, õppisime seal ja nüüd järsku õpeta. Ja siis küsisin siis Durga käest, et mida see nagu tähendab siis, et pean te õpetama hakkama või ma nad see isegi plähmi täis, et mis need ise seda valmis ei mõtle, see tuleb, vastus tuleb nii nagu ta tuleb, eks ole. Ja siis tema ka ei oska midagi vastata, aga järgne päev ta siis rääkis väga pikalt Govindaniga telefonis, kus oli Kanadas selle ajas. No ma ei tea, milles nad nõu pidasid, aga igal juhul mulle see meelde jäi. See vastus ja see, et poolt midagi teha sellega. Ühesõnaga läks aastaid mööda, siis ma nägin ühesõnaga kohe alguses ära, et need tehnikad on õiged, nad töötavad väga hästi, töötavad päris asjadega meie sisemaailmas, eks siin ei ole mingisugust fantaasiaid, ei ole mitte mingisugused luulusid, mingid bluffi. Siis läbi aastate ma sain pühendatud nii teise astme tehnikatesse kui ka kolmandasse. Ehk kõik 144 tehnikat on jaotatud nagu kolme rühma, sest need ei ole võimalik ühe korraga selgeks saada ja siis see on jaotatud ära niimoodi aastate peale. Ja siis mingisugusel päeval siis jällegi läbides siis teatud testid ja muud sellised asjad sain ma õiguse pühendada inimesega teise astme tehnikatesse. Ehk siis Acharya saab õiguse siis spetsiifiliseks esimese, teise või kolmanda astme pühenduse läbi viimiseks. Nii et mul on siis õigus pühendada inimese nii esimese astme tehnikatesse kui ka teise astme tehnikatesse, kolmandasse veel mitte. So, et niimoodi siis algas siis põhimõtteliselt siis Kriya Yoga Eestis, alustades siis minust enesest koos lähedaste õpilastega ja aastatega on nüüd saanud mitu sada inimest siis pühendusi nii esimese, teise kui kolmandasse astmesse. Kolmandasse kõige vähem, sest see on kõige keerulisem. Ja nii, et Kriya Yoga joogatajad meil on Eestis. Kui vaadata mingit keskmist näiteks pühendunud arvu võrdes elanikunnaga Saksamaal, siis Eesti on kõvasti ees. Kõvasti. Nüüd võib-olla natukene Babaji Kriya Yogast enesest. Nii siis Babaji Kriya Yoga koosneb viiest erinevast etapist.
Ehk võiks öelda niimoodi, et Babaji Kriya Yoga arvestab inimese sisemaailma ehitust. Ehk inimese sisemaailma uurides on võimalik avastada viite erinevat sorti nähtuseid. See on siis füüsiline keha koos sellega, mis sinu juurde kuulub. Vitaalne keha, ehk emotsioonid on kõige tuntumad osad sellest ja kõik see kogu see süsteem, mis seda korraldab ja loob. Mentaalne keha, ehk see on kogu mentaalsus. See on siis mälu kasutamine meenutamisel, ettekujutlemisel, mõtlemisel. Siis intellekt, võime ka eristada, taibata, teadvustada, kasutada intuitsiooni, kasutada inspiratsiooni ja siis vaimne osa, ehk sina ise, mina, kõrgem mina. Ehk kõik need tehnikad, 144 tehnikat on jaotatud ära siis selle viie keha süsteemi vahel, nii nagu me seda nimetame. Ehk Kriya Hatha Yoga on siis harjutuste kompleks, mis siis on loodud füüsilise keha jaoks. See on kõige noorem jooga teelõik, umbes 1000 aastat vana. Ja tegeleb siis spetsiifiliselt siis füüsilise keha probleemidega. Järgmine on siis pranajamade süsteem ja hingamisharjutuste süsteem, mis tegelikult on energia transportimise süsteem. See on siis vitaalse keha jaoks, ehk emotsioone genereeriva osa jaoks. Siis on Dhyana Yoga. Dhyana Yoga on siis joogaliik, kus siis inimene tegeleb spetsiifilisemate tegevustega. Esimene nendest on enese mõistuse ja funktsioneerimise muutmine. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui te näiteks vaatate, kuidas teie mõtted tavaliselt töötavad, ehk kui te vaatate oma mõtlemise kvaliteeti, siis võib öelda, et kuidas see töötab. Kiiresti. Noh, kiiresti küll, aga tavaliselt on see, noh, võib-olla teie jaoks normaalne, kui te mõtlete tavaliselt, siis teie mõte hakkab mingis suunas liikuma, siis tüüpab teisele teemale, seal tüüpab jälle järgmisele teemale, seal tõige järgmisele teemale ja esimene teema on ära ununenud, millest sa alustasid. Sama ka ette kujutlustega. Hakkad millegi kujutlema ette, mida on vaja teha ja siis kaldud kõrval, et sinnapoole. Ja ühesõnaga, kui vaadata seda kvaliteeti, millega me mõtleme, siis võiks öelda niimoodi, et see on, seal annab parandada küll. Ehk milline peaks olema siis näiteks mentaalsuse kvaliteet? See peaks olema selline, kui sa võtad ühe asja ette, siis sa mõtled annud sellele asjale, sellega seonduvatele asjadele selliselt, et sa ei kaldu mitte kordagi kõrvale. Siis oleks mõistusest abi. Nii et osa dhyanad tegelevad mõistuse korrastamisega. Võiks õpida korralikult kasutama oma mõistust, ehk mõistus on sinu teenistuses, mitte vastupidi. Mõistus aitab sul siis hakkama saada igapäeva ülesannetega. Nii mõtlemise kui ka ettekujutlemise osas. Teiseks või kolmandaks või neljandaks, mis te iganes on igal inimesel probleemi keskendumisega. Ehk on sellised dhyanad, mis õpetavad keskenduma, õieti keskenduma. Siis on sellised dhyanad, mis õpetavad intuitsiooni kasutamist. On sellised dhyanad, mis õpetavad Babajiga kontakteerumist. Ehk ma nimetasin neid dhyanasid sellepärast sellisel viisil, et natuke kirjeldada ehk anda teile aimu, mida nad teevad, mida nad arendavad. Ma ei maininud seda, et me õpime ette kujutama, kuidas me oleme lillelisel aasal, võtame päikest, tunneme kõik hästi, kuuleme linnu laulu ja puude sahinat ja kõik on jumalast hästi
ja niimoodi lõõgastume. Ma ei kasutanud seda spetsiaalselt sellepärast, et see ei ole jooga. Jooga juurde kuuluv. Ehk sõna meditatsioon ei ole joogas üldse tuntud. Kui te kohtate Indias mõnda joogit, hakkate meditatsioonist rääkima, nüüd ei saa üldse aru, millest te räägite. Sest sellist sõna ei ole olemas seal. Nii et see tuleb kusagilt lääne maailmast ja asendab siis mingisugust joogalikult tegevust viisil, mida joogid tegelikult üldse ei kasutagi. Ehk joogid ei loo fantaasia maailma ega ebareaalsust, vaid püsivad reaalsuses ja arendavad reaalsust, muidugi õppides enne seda tundma selliselt, et see hakkab teenima joogit. No kui vaadata kõige tavalisemat olukorda, siis võiks öelda niimoodi, et enamus inimese lähtub mõistusest ja emotsioonidest. Eks see tähendab nii mõistus kui emotsioonid juhivad inimeste elusid. Aga see, mida mina ütlesin, on siis vastupidi. Ehk mõistus ja emotsioonid hakkavad sulle alluma ja sina kasutad neid. Teadlikult ja sihipäraselt. Mõistate, jah, see väikest erinevust. Võibolla see on osadele teist aga mõistmatu, sellepärast, et see on mingi täiesti teissugune vaada asjadele, kuid päris jooga maailmas teatakse väga täpselt loodusliku hierarhiat. Ja see looduslik hierarhia põhineb loomulikult viie keha süsteemil ja põhineb sellel teadmisel, et kes on siin selles hierarhilises süsteemis, selles lõputus multiversumis juhtfiguur. Ehk juhtfiguur on siin tegelik mina. Tegelik mina tähendab seda, et see oled tegelik sina. See ei ole see sina, keda sa võid oma mõtetes kohata, kes räägib mina võtmes. Ehk kui sa avastad ise ennast, siis hakkad avastama ka seda, et ei sinu mõtted ega sinu keskendumise võime tegelikult ei allu sulle. Mis nii-öelda loodusliku hierarhia järgi tegelikult peaks just nii olema. Ja siis sa hakkad seda korrastama selliselt, et nad hakkavad sulle alluma. Ehk jooga maailmas me räägime sellest, et meil on vahendid, mis kas töötavad nii nagu minu vajan või töötavad isekeskis. Kui nad töötavad isekeskis, oma soodu, siis on väga raske oma elu juhtida, on väga raske midagi oma elus korda saata. Nii et joogide jaoks on normaalne see, et nad korraldavad oma sisemaailma ümber selliselt, et see vastaks looduslikule hierarhiale. Ehk mina kasutan neid vahendeid. Mina kasutan mõistust, mõistuse võimeid ja võimalusi. Mina kasutan emotsioone. Mina kasutan füüsilist keha. Ma sealt rõhutan seda mina, see ei tähenda, et see on see egoistlik mina. Tüüpiliselt võib sellele iga inimene vastu vajalda öelda, aga ma ju teen seda nii kui nii. Aga kas see on ikka niimoodi? See ei ole ju kaugeltki niimoodi. Nii et joogide jaoks on see väga konkreetne. Ehk kui ma kasutan mõistust, ma kasutan. Kui ei kasuta, siis mõistus ei tööta. Kui ma kasutan emotsioone, on nad aktiivsed. Kui ma ei kasuta, on nad rahulikud. Kui ma kasutan füüsilist keha, siis see on aktiivne, kui ma kasutan ta rahulik. Eks see on väga praktiline. Ehk joogas ei ole ei usku, ei ole ka fantaasiaid. Ehk päris jooga toetub ainult tegelikkusele, sellele, mis sul juba on.
Siin samas tahaks öelda ka seda, et see, mis sul juba on, on nii tavaline, et me ei suuda näha selles ebatavalisust. Me ei suuda näha nendes nähtustes ja protsessides, et need on väga erilised. Kui me need luu peale ei võta, vaid laseme nendel töötada nagu nad tahavad, siis me saame hoopis teise mulje. Nii et selles mõttes eksisteerib üks huvitav lugu, et kõik need suured võimsad väärtused ehk potentsiaalid, mis inimestel on olemas, on peidetud niimoodi ära, et mitte keegi ei leia neid. Ja kõige parem see peidukoht on siis selline, et pista nad sinna, kus nad on kõige tavalisemad, kõige normaalsemad ja siis nad jäädki varjatuks. So, nii et Babaji Kriya Yoga kolmas osa on siis Dhyana Yoga, mis õpetab siis kasutama sisemaailma teatud osi selliselt, et nad hakkavad muutuma, arenema ja annavad siis ka vastavaid tulemusi. Neljas aaste, ehk need astmed lähevad sellises nagu kõrgenevas suunas, neljas aaste on Kriya Mantra Yoga. Mantra Yoga on jooga teel olev lõik, mis muudab inimese intellekti. Ehk looduses on intellekte palju erinevaid. See tähendab seda, et kõik omab intellekti. Absoluutselt kõik olemas olev. Kuid küsimus on pigem selles, et milline intellekt on suuteline vähemaks ja milline suurimaks. Ja mantra jooga on siis selline joogaliik, mis kasutab siis kõrgeimate intellektide vibratsioone selleks, et samastada enda intellekt nende intellektiga. Samastada. Ehk läbi selle kaasneb nähtus, kus hakkad rohkem taipama ja aru saama. Ehk küsimus ei ole kunagi selles, et kui palju või vähe sa tead. Küsimus on sinu isiklikus kogemuses. Sa võid lugeda näiteks sellest, et kui mõni pühak on ütlenud, et kõik on üks, kõik on omavahel seotud. Ja siis sa võtad selle idee ja hakkad uskuma seda, aga see ongi usk, see ei ole sinu kogemus. Teine asi, kui sa koged seda, et kõik on omavahel seotud. Kuid selleks, et seda kogeda, peab sul olema vastav võime, võimekus. Selleks sa vajad eriti erilist intellekti, mis võimaldab sul sellise kogemuse. Või näiteks osad pühakud ütlevad, et kõik eksisteerib ainult tänu armastusele. Ja siit siis tulevad erinevad arusaamised inimestele, et näiteks selline, et need head emotsioonid, positiivsed emotsioonid on siis need, mis on siis armastus. Tegelikult ei ole see nii. Nii et selleks, et avastada see kõikil olev armastus, on vaja seda kogemust. Ja selle kogemuse püsivust. Siis sa võid öelda, jah, ma kogen, et kõikjal, kus kõik kuu ma vaataks, on side aineks armastus. Või näiteks, et Jumal on armastus, see on ka üks väide, et Jumal armastab kõiki. See võib samuti olla usutasandil. Ma usun, et Jumal armastab mind. Ma isegi võin ette kujutada ja tunda seda. Aga see ei tähenda, et see ongi Jumala armastus. Nii et kõigepealt on vaja praktiliselt leida see Jumala armastus, siis seda kogeda ja siis vaadata maailma selles seisunis olles. Ja siis sa võid öelda, jah, ma kogen seda. Jumal armastab kõiki võrdselt. Nii pätte kaabakaid, kui ka häid inimesi, kui ka teisi inimesi. Ja see ei ole enam mingi luulu, see ei ole mingi ette kujutlus enam, vaid see ongi juba päris kogemus.
Nii et need on siis mõned vihjed kriya mantra joogale, millised tulemusi see võib anda. Loomulikult kriya mantra jooga muudab inimese teadust ka selliselt, et inimese teadvus, mis on lokaalne tavaliselt ja kokku surutud erinevate mentaalsuste ehk mõtete poolt pääseb avarduma. Ja need on kõik väga erilised kogemused. Ja ühel päeval te avastate, et teie teadvusel teie intellekti pole üldse piire. Et teie teadus on kõikjal olev. See on inimese jaoks täitsa normaalne seisund. Ja loomulikult läbi selle kogemuse avalduvad ka teised võimalused, teised teadmised, taibatavad seosed. Ja nüüd viies osa Babaji Kriya joogast kannab nimetust Bhakti jooga. Bhakti jooga. Bhakti jooga on teenimise jooga. See on kõige kõrgem joogaliik. Bhakti jooga saab leida aset siis, kui sa oled kinnistunud oma tegeliku minasse ja avastanud Jumala lähedal oleku. Avastanud selle. Avastades Jumala lähedal olekut, hakkad sa kogema tema armastust, mida nimetatakse Ananda. Vahest nimetatakse seda ka õndsuseks. Ja kui sa nüüd oled selles, siis sa ei astu maailmast välja, vaid sa tegutsed maailmas edasi. Olles selles kogemuses, võid sa hakata avastama, et kogu maailm sinu ümber on ainult see sama Jumal. Või ainult see sama elujõud, ainult see sama elusus. Ja siis sa teed sellega koostööd. Avastades Jumala väljaspool ennast, teed sa tema lähedal olles temaga oma asju. Ehk sina aitad välismaailma, välismaailma aitab sind. Ja see ongi bhakti jooga. Aga see on kaugel, kaugel teisel pool mõistust. Eks see tähendab, siin ei ole enam mitte midagi, mida kujutada ette, siin ei ole mitte midagi, mida emotsionaalselt tunda. See on hoopis teine tasand. Nii et selle bhakti joogani tuleb jõuda. Ja ainult läbi bhakti jooga on võimalik jõuda nii kõikel oleva armastuseni, kõikel oleva headuseni, kui ka Jumala avastamiseni kõikjal olevana ja ainult läbi selle on võimalik saavutada Jumalaga ühtsus. Jooga maailmas on veel väga oluline. Ta on, ma ikka ütlen, mitte korda päris jooga maailmas. Tahan ikkagi seda kogu aeg siin öelda, et natukene murda inimeste aru saamist, et jooga on mingi selline naistekas ja selline siuke mitte tõsine asi. Jooga on üli tõsine praktiline tegevustik. Ehk jooga maailmas on väga olulised mõningad nüansid. Nimelt kui inimene hakkab kasutama jooga teadmiseid, siis otse kohe esitab ta loodusele sellega välja kutse. Otse kohe. Mida ma selle looduse all siis silmas pean? Selle looduse all pean ma silmas kõike olemas olevat, millega sa oled ühenduses, mida iganes sa tunned, sa teed, sa mõtled, kõik need kompleksid, kõik need seotused, seotised ja nii edasi, nii edasi. Nii nähtavad kui nähtamatud. Loodus hakkab toimetama selliselt,
et hakkab sinu kasvu kiirendama. Ehk see, kes astub päris jooga teele, puutub kokku lootuse toetava jõuga. Mida see tähendab? See tähendab omakorda seda, et loodus hakates toetama toob välja väga selgelt karma seaduse, põhjuse ja tagajärje seaduse. Ehk karma seadus tähendab hästi lihtsalt seda, et igal teol on tagajärjed. Igal mõttel on tagajärg, igal silmapilgul sinna suunas on tagajärg, igal emotsionaalsel tegevusel on tagajärg, ettekujutlusel, meenutusel on tagajärg, füüsilisel tegevusel on tagajärg ja tagajärjed. Ehk meil on niivõrd palju erinevatel tasandil olevaid tagajärgi. Ja kui me oleme eluaeg teinud neid tagajärgi, siis me oleme korraldanud teatud tagajärgede raja, joru, teatud sellise jõu. Ja kui inimene tahab nüüd hakata joogaga tegelema, siis see näitab seda loodusele, sellele jõule, mille ta on akumuleerinud karmana, et ta tahab sellest välja saada. Ja nüüd see sama akumuleerunud jõud hakkab inimese teele veeretama erinevaid tingimusi, erinevaid takistusi, mis on karmilist päritolu, ehk mis on inimese enese poolt tekitatud. Ja need hakkavad nüüd ilmsiks tulema. Ja nüüd selleks, et saada siis karmast vabaks, mis on nüüd siis selgemaks läinud ja ka võimendunud, on vaja inimesel teatud püsivust ja teadmiseid, kuidas seda kõike lahendada, kuidas sellest välja saada. Õiget teadmiste kasutamisel saab läbi igast sellisest raskusest. Aga neid teadmiseid tuleb rakendada süstemaatiliselt. Vastasel juhul ei ole võimalik sealt läbi minna. Ja kui nüüd seda süstemaatilisust vaadata, siis see süstemaatilisus tähendab teatud väärtuste alal hoidmist, isegi teatud laadset pingutust, järeleandmatust. Ja seda protsessi nimetatakse tapas. Tapas tähendab tuld. Ehk see on kasutades sellist seisundit, põletatakse karma. See on põhjus, miks jooga ei ole lihtne. See on põhjus, miks jooga vahest ei ole üldsegi meeldiv, vaid on raske, karm. Ja see on põhjuseks, miks öeldakse, et jooga, päris jooga, ei ole nii nagu tass teed igal ühel. Aga paraku teisiti ei saa oma karmast kuidagi läbi. Ehk jooga maailma juurde kuulub nii siis karmast vabanemine. Sest muidu ei saa ju vabaks. See, kes ei ole vaba, see ei saa ühineda Jumalaga. Jumal ei võta kunagi enda juurde inimesi tagasi, kellel on poolikud asjad kuskil, ehk karma. Nii et karmast vabanemine on esimene asi, mis tuleb täiega ette. Loomulikult karma juhib iga inimese elu iga päev, see on selge. Aga kahjuks ei ole võimalik sellisel tavapärasel viisil vabaneda karmast. Seda on võimalik ainult muuta, teisendada ja nii edasi, nii edasi, aga sa jääd sellesse rattasse endiselt tiirlema. Nüüd väljapääsu tee karmast on hoopis teistsugune. Ja esimene väljapääsu tee sellest, mida kõik juba omavad,
Ehk tegelikult on see nähtus, mis juba on väljaspool karmat, on intellekt. Teadvil olek. Teadlikus. Babaji Kriya Yoga tähendab nii siis Babaji, keegiks on väga vana, väga austatud. Kriya tähendab teadlik tegutsemine, mis viib ühinemisele Jumalaga. See näitab juuri, see näitab tegevust, see näitab tulemust. Nii et Babaji Kriya Yoga tähendab ka seda, et kõik need tehnikad, mida esimesel, teisel ja kolmandal astmel õpetatakse, algavad teadlikkusest. Teadlikkuse kasutamisest. Ehk intellekti kasutusest. Ehk nagu ma juba ütlesin, intellekt kasutusena on alati väljaspool karmat. See on ka põhjuseks, miks ma ütlen alati, et Babaji Kriya Yoga on niivõrd kõrge õpetus, et seda ei ole võimalik õpetada ette valmistamata inimestele. Kellel on erinevad arusaamised joogast ja ettekujutlused Babajist, tänu Yogananda raamatule ja teistele raamatutele, kes kirjeldavad Babajit ja kogu joogat nagu selles meeldivas valguses. Nii et, kui vaadata tänapäeval inimese, kes on teadvel ja kes võiks praktiseerida alustades teadlikkusest, need on väga vähe. Ja see on põhimõtteliselt, miks tänapäeval on nii paljud inimesed, kes on pühendatud Babaji Kriya Yogasse, loobunud selle praktiseerimisest. Ja see on ka üheks põhjuseks, miks näiteks siin Eestis ei võta ma ühtegi inimest pühendusele, kes ei ole läbinud ei viie keha, teadmise kursust, ega ka teadmist, kuidas saab vabaneda emotsioonidest. Ehk see ettevalmistus on enam vähem piisav selleks, et hakata natukene praktiseerima Babaji Kriya Yogat. Ehk et garanteerida seda kvaliteeti. Vastasel juhul on ülikeeruline seda Kriya Yogat kui süsteemi kasutada. Lihtsalt te ei saa aru, ei saa pihta. Kriya Yoga kohta öeldakse veel niimoodi, et kõik need tehnikad on tulnud Siddhantast. Ehk Siddhanta on siis sidade õpetused. Ehk need on need samad teadmised, mida on sidad kasutanud. Ehk täiuslikkuse juba saavutanud inimesed. Ja kui nüüd vaadata seda, kes on siis täiuslikkuse saavutanud inimene sellega, kes ei ole seda veel saavutanud, siis võib näha, et nende vahel on tohutu erinevus. Tohutu lõhe. Ja nüüd on selge see, et inimene, kes tuleb sidade ehk täiuslike õpetusi õppima, et neid kasutada, peab nägema palju rohkem vaeva, et õppida nende tehnikate õiget kasutust. Sest te võite aru saada, et sidad on väga kõrge saavutusega inimesed. Jõudnud Jumala lähedale ja elavad seal lähedal. Mitte, et korraks vilksatavad sinna ja siis tulevad tagasi inimlike asjade, nad on sinna jäänud. Ehk nende arusaamine, nende võimed, nende poolt kasutatavad loodusjõud on siis nende poolselt või poolt vaadatuna hoopis midagi muud võrreldes sellega, mida sina täna nendega teha oskad. Nii et kõik need tehnikad, mis te saate homme üle homme, on juba valmis tehnikad. Nad on need kvintessentsid, need on päris sündmuste kirjeldused,
millele teil tuleb leida oma sisemaailmas vaste. Päris vaste, eks kõik peab nagu omal kokku klappima. Ja siis kasutades siis neid päris vasteid, neid päris nähtuseid, hakkate te neid arendama, kutsudes sellega esile muutuseid, mis ongi kriia jooga. Kui enne seda tuleb teil pusida päris kõvasti kõige tavalisema tasemega, ehk teie mentaalsusega näiteks, ette kujutlustega, et hakata seda süvenemist ja õiget lähenemist alles formuleerima. Nii et see tähendab, et need omandatud tehnikad aja jooksul süvenevad, lähevad täpsemalt, täpsemaks, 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 ühel päeval te tabate ära, mis see tehnika on. Kahjuks ei ole võimalik teistmoodi neid tehnikaid omandada. Kuskilt tuleb alustada, kuhugi tuleb võtta suund, ühel päeval te jõuate õige tehnika suuritamisel. Ehk ma vihjan selleni, et teie ette kujutus nendest tehnikatest ja see, mida ma räägin praegu, ongi ette kujutus. Et eksisteerivad veel päris tehnikad, mis on kusagil võib-olla täna kättesaamatus kauguses. Nii et Babaji Kriya Yoga on väga kõrge õpetus. Seda ei ole üldsegi nii lihtne võtta. Aga mul on hea meel, et te sooviste tulla. Sest tee vabaduseni ja sõltumatuseni karmast, et tee Jumala juurde ei ole kunagi olnud lihtne. Ja ei ole mitte kunagi nii lai, nagu räägitakse. See on alati kitsas. Pühendus Babaji Kriya Yogasse tähendab seda, et homme meil kavas siis puja. Ehk selle puja kaudu, see on üks puja on selline tegevus, mille kaudu siis sa saad pühenduse. Aga pühendus tähendab selles mõttes otsest sinu ühendust, ühendamist Babajiga. Sest vastasel juhul, kui sa ei saa taipamise, kui Babaji ei aita sind nende tehnikate läbi viimisel, võtab sul üle mõistus. Aga mõistus ette kujutlus ei ole see tegelikus, mida meil on siin vaja kasutada. Nii et pühendus tähendab siis Babaji tutvustamist sulle ja sinu tutvustamist Babajile. Selliselt, et sa saad toetatud nendes tehnikates, et sa saaksid selle edeneda. Mis ongi acharya töö. Tutvustada sind talle ja vastupidi õpetada sulle neid tehnikaid. Korrigeerida neid tehnikaid. Jälle õpetada, jälle ümber õpetada, seni kuni see kõik hakkab päriselt õieti tööle. Sest acharya on ka see, kes valvab selle üle, et need tehnikad ei oleks muudetud inimeste poolt. Need tehnikad on juba täiuslikud. Muud ei ole siin mitte midagi. Need on nagu tegelikkuse sinepi seemned, kvintessentsid. Ja, teatud pointid. Nii et acharya ülesanne on ka sind pidevalt korrigeerida, anda vihjeid, aidata su süveneda ja leida sind õiged tegevused. Eelseisval pühendusel omadad sa 7 erinevat dhyanat ja 6 erinevat pranajamat. Seda on alustuseks rohkem kui küll. Kriya Hatha Yoga on alati olnud kasulik.
Kriya Hatra Yoga õpetajad on meil üle Eesti piisavalt. Nii et seal saate harjutada Kriya Hatra Yogat. Homme hommikul muidugi ka samamoodi. Kuid põhimõtteliselt on Babaji Kriya Yoga niimoodi üles ehitatud, et kasutades praktiliselt siis neid ülesehituskive on võimalik harmooniliselt arendada nii füüsilist keha, kui ka vitaalset osa, kui ka mentaalset osa, kui ka intellekti. Et see saab areneda paralleelselt ja harmooniliselt. Niimoodi lühidalt on see siis Babaji Kriya Yoga.